Ini ukurannya semi jumbo ya. Jadi pertengahan dari standar dan jumbo. Kacanya pun besar, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Mamang Furnitur ya. Kali ini akan mereview lemari pakaian pintu 2 sliding. Ukurannya semi jumbo guys. Jadi panjang ke sampingnya itu 146,5 cm, untuk lebar ke belakangnya 50 cm, untuk tingginya 198,5 cm. Jadi 2 meter itu cuma kurang 1,5 cm guys. Nah, ini untuk bahannya dijamin super tebal guys. Nah, aman kan? Dipukul juga. Nah, untuk rel dijamin super lancar ya. Jadi gak ada hambatan-hambatan untuk pintu. Bahan pun dijamin super tebal banget guys. Nah, ini yang satu pintu di sini kita kasih gantungan baju guys. Nah, gantungan baju. Nah, dan di sini pun sekatannya bisa dicopot. Nah, kalaupun ada gamis tinggal dicopot guys. Jadi lurus gamis tuh gak bakalan ngelipet-lipet. Nah, kalau misalkan gamisnya sudah nggak ada atau disimpan di tempat lain, tinggal kita pasang lagi guys. Nah, pasang lagi, dan untuk sekatannya pun tebal guys, dijamin. Nah, tutup. Nah, untuk tulang-tulangnya pun dijamin tebal. Nah, tebal semua guys. Nah, untuk pintu jangan diragukan lagi, super tebal ya guys ya. Nah, untuk yang pintu yang satunya lagi kita review lagi. Nah, yang ini full buat ambalan, jadi buat baju lipatan semua guys. Jadi yang satu sap aja bisa muat untuk 2 baju ya, 2 susun baju lipatan. Malah kalau baju laki-laki bisa muat sampai 3 guys. Nah, untuk di sininya kita kasih laci juga guys. Nah, lacinya bisa dicopot juga. Nah, super mulus guys, dijamin. Oke. Dan ini pun jangan diragukan lagi, tebal semua. Dijamin tebal, apalagi di sini. Nah, mau lihat kelebihan lemari ini, jadi bisa ditendang guys. Nah, kita lihat ya, kita tendang guys. Nah, aman kan? Gak ada jebol-jebol. Dipukul aman, lebih aman lagi. Nah, tutup. Dan untuk tulang-tulangnya, dijamin tebal banget guys. Dan kakinya pun kita pakai kayu. Bukan pakai triplek yang kopong ya guys ya. Jadi bukan kaleng-kaleng, ini dijamin ya. Kakinya pun tebal, full kayu. Kayunya itu dari Jatisam atau bisa disebut dengan pinus ya. Jadi kayu open yang udah kering. Jadi tahan terhadap serangan-serangan hama lah, hama-hama kayu. Nah, untuk kacanya pun kita pakainya yang besar guys. Jadi untuk ngaca 2 orang masih muat lah, bisa kapelan gitu ya. Kacanya pun tebal. Nah, ini dijamin lah. Ininya juga tebal juga nih. Tebal guys semua. Tebal semua. Nah, ini untuk pintunya pun bisa dilihat super tebal guys. Nah, kalau pintu kalau terlalu kencang ngetoknya bahaya juga. Takut jebol juga. Jadi aman. Semakin kekar lemari, semakin tebal, maka semakin aman dan semakin awet juga guys. Semakin aman, semakin kekar. Nah, kalau semakin tebal pun semakin kekar dan semakin awet. Karena apa? Gak bakalan reyot-reyot guys. Soalnya apa? Bahannya dijamin full ketebalannya ya. Nah, untuk catnya kita bisa request. Ini kan full putih. Warna dominannya itu yang kami produksi itu warna full putih. Karena apa? Masuk ke segala jenis warna. Jadi warna tembok mau hijau, biru, hitam masuk, mau putih juga masuk gitu. Dan listnya pun pakai list hitam ya.
Nah, untuk warna bisa request guys, bisa yang warna pink, bisa yang warna emas, bisa juga warna oranye, segala macam bisa lah kita aplikasikan. Nah, untuk catnya pun kita pakai cat Duko guys, jadi dijamin dari segi finishingnya itu super mulus, halus. Karena apa? Setelah diduko kita timpah lagi dengan melamik guys, jadi super bling lah, super bling. Dan kalaupun terkena noda aman lah, tinggal dilap doang pakai lap yang semi basah, udah bersih lagi. Nah, sekian penjelasan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.